Ihsa te langnünung shulüm amüsa yu khüdu hiroh-i khire. Abinü arüh te yocho, limih apümlang wüng ko amüi tsurü atümung te yusi atsa tsingyu. Sünü yutsiro ko baptiro abi khümchonung, sünü müyutsiro abi mülangjünung. Mark 16:15. Hiba amüsa amübü nyümong yutsirüti aza azi khütio hiba amüsa amübü kula zaro liro. Yuspla riwüsohba thapcheh nengla nührü apüm künyangse khechore, abi mübürüti apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Ihsanü chünyang kyo wünung thapcheh hiroh-i khi müdhesohre. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, Yuspla riwüsohba thapcheh, nyümong 11 April 2021, bekhyah amüwa ashi phalong, anütü ahosela azitürü. Khüdu atsiyo dangkhidangnang Peter Evangelistic Chairman, anyüh Khila Signal in charge, Achamba and Seningla. Asang, Yuspla riwüsohba lushu nengdang dangkhidangnang jünung Taka Home Evangelist. Müyü müling yuva azila. Münga kuthsi nengdang anengse jünung Reverend Thridong Pastor. Thüro Bible khinung ritila Luk 10:1-nü 5. Thanyü yunü riwüsohba nguchila müngucheh changdabai. Achorü Reverend Tsipi. Ke achangka dangkhidangnang amülungnü. Chünyang kyo wünung hiroh-i linung. Hiba nyangya, hiba thapcheh la zenung shulüm, palu kang müwajücholanü biba, hiba kukum la mütarang mükhuke lide. Nü Tsingrangba-nü nyüpa mübüala müwajüng. O ninglang liba uwa Tsingrang. Mütozah, hiba limih la, riwüsohba nguchi khüdu khunü, limih changkachi, amürü la tsingse sohnung, nü yu müyuchirü te nü yu tsitsa yonung shulüm, hiba riwüsohba nguchi arangcheh, sürünü kong nguchiro, sürünü mükap tsero, sürünü mükap tikhiro, apüm kang nü Tsingrangba achomang ko nü amüwanung nü langnang. Ninglang liba uwa Tsingrang, nü yu la yochoroh-i, nührünü wüng, ko mono kangsoh norongba yochoroh-i. true, you alone hold the power to redeem. No kill compete with innocence crucified. No grave can hold what your grace has justified. We praise the Prince of Death to life, we worship peace and dark with light. Only by the blood are we set free. With mercy strong to carry shame and never to retreat. You alone hold the power to redeem. Rejoice, O child of God. Lift your eyes to see. With every morning light, again we are redeemed. Rejoice, O child of God. Lift your eyes to see. With every morning light, again we are redeemed. Oh, we praise the Prince of Death to life, worship peace and dark with light. Only by the blood are we set free. With mercy strong to carry shame and never to retreat. You alone hold the power to redeem. Oh, you alone hold the power to redeem. Praise God. Pümji Abüdongba, Reverend Thridong Pastor, ko abi te trotarü dikehrüti, ko hila ihsa Sangtam yuchola langnürüti, akutsingti, ko hila ashibülung la khütoi ro liro, nührü atümung te Tsingrangba amüi achomang la salam müdhesohre. Ko hiba bekhyah la Tsingrangba yu khüdu chomüchinung dikehrütinü ih khyang hiba bekhyah mülajünü nohlüm jejücho nengdang dikehrüti te sü khütang künyangre, ko Tsingrangba yu khüi liro hütsü changdanungba künyangse yamüsure. Ade tsuzarü khüdunü Bible khüdu khütang tsü khiko, hütsüla chakeba Tsingrangba riwüsohba nguchila müngucheh changdaba aba yunü tsü jolile, ko hütsü chah thabunü Tsingrangba riwüsohba hütsü Jisu Khrista-nü khüta akoh ngu nguchicho, ko riwürütinü khüta nguchicho, ko chünyelang ihsanü khüta nohlüm khyünü nguchinung. Tsingrangba yu akikyolangnü hita nührü te changdanyüre. Langnünung nengdang ihnü Yuse atsa Mati hi 1 arüh 18 hütsülanü akukhinung. Yuse atsa Mati hi 1 arüh 18. Jisu Khrista khüta surocho hütsü hiroh-i lile. Ata Mary tsü Josef te mükhingtaba licho. Ta anyüh ku mükang ede abükyü tsü anbü amüsa ku afü mütingcho. Abükyü tsü anbü amüsa khu afü mütingcho. Adesü akhudiba Johan hui 5 arüh 6 lanü hita khire. Akhudiba Johan hui 5 arüh 6 lanü. Jisu Khrista tsü kih ko ashüh la surocho. Jisu Khrista tsü kih ko ashüh la surocho. Abi kih la du mah, ta kih ko ashüh la surocho. Ko anbü apu tsü yuzi. Tunüo anbü tsü yuje. Yuzi asang lile. Yuzi asang lile. Anbü kih ko ashüh. Ko asang tingnü yuzi sako jüre. Hiri asang ting tsünü yuzi sako jüre. Ihsanü nyitsarü yuzi yutsire. Ta Tsingrangba yuzi tsü ala amülengyuba. Ko abinü yuzi hi atsudhre nengdang jücho. Tsingrangba-nü yuzi jüba tsü atsudhre nengdang jücho. Tsingrangba yu khicho, ko Tsingrangba yu yuchicho la, Tsingrangba-nü ihsa müwajüng. Tsingrangba riwüsohba. Abinü tu külüpnung riwüsohnungba nguchi tikehcho. Nührünü sülümthing. Abinü nyitsarü tsü khütang tsü thrichoe. Abi kyonü amüsa külüpchoe. Ko hi apüm tsü khütang tsüle. Aya, tsürü ko. Künyangre, apa, abi akünyangba tsü tikehsohnü Eden garden la, Eden lada la pümsohcho, lisohcho. Amünyinü ronü, hütsü kyochonü, amünyi la longsohcho. Khode abinü tsüle, Tsingrangba-nü tsüle ko lümba tsü Satan-nü khode thsanyangchehchonü, Tsingrangba khütang rilong chürocho, mükünyangcho. Satan, tuepü nühnü hita nguchicho, rilong chürocho. Eve te, nü tuepü hütsü yocho nyi nü singsi tsü tsucho, rilong chürocho. Hütsü ita abi rilong chüro, rilong chüronü yoko khanglang abinü hütsüla tsü müchangka. Ta hütsü khütaba külüp linung. Abinü athingke ko abinü lümthingba amüla khüdu robecho. Khode hütsüran lümthing rochonü abinü apu müleng du tsü mülümthingcho. Nguchinungba tsü müdikehcho. Hütsü nguchinung nengdang abinü ninglangrü tsipalongcho. Ko ashi mükhong khyücho. Heavenly Council, he invite, he commands, he organize Heavenly Council. Tsingrangba-nü alümcho khüi thsanyang liro, hütsü külüpchi linung nengdang, ninglangrüti council tsiyocho. Ko hütsüba council la tsü ade ihnü khiba, akhudiba Yohan 5, 6, 7, 8, hütsüla liba tsü rungnümcho. Satan-nü hiroh-i tsü thsanyang chinyesü, hiroh-i tsü mükusohnyesü, ihsanü kih, asha, ko anda, hiri asang khunü, Satan lümlong tsü thsanyang chinung, ko thali akoh tsü hironung. Haba arüh Heavenly Council la tsü rungnümcho. Arühnü chongcheh khyücho. Achongcheh khyücho. Ade khicho la tsü kih, Anü, asha, hirinü, ako rungnümcho, hütsüba rungnümba. Arungnümcho tsü, Tsingrangba-nü Mary chocheh hiroba, Mary mibung la, ata mila, akhunga pümji la, akhunga form thsajacho, akhunga thrijacho. Mibung la akhunga zehba, akhunga hiroba, hütsüte foetus ko tsire. F-O-E-T-U-S, foetus. Amila, akhunga pümji la, azarü hiroba, azarü throroba, te foetus ko tsire. Tsingrangba-nü, Jisu Khrista tsü anü, adikeh achangka, abi tsü apüm michah akohba Tsingrang e. Jisu Khrista tsü adikeh lanü licho e. Hütsüba Tsingrangba tsü foetus kangsohcho. Mary mibung la, azarü pümji la, foetus akhunga kangsohcho. Ko Mary khunü nümüsucho. Tsingrangba rü nguchi lümlong tsü Mary khunü abi virgin thsaba tsünü, abi dikeh liba tsünü, abi müchingcheh liba khu tsünü, Tsingrangba lümchoba tsü tikehnü Jisu Khrista tsü surocho. Hi anyemüyanung Tsingrangba rü lümchung ko nguchiba tsü lile. Akhudiba Yohan hui 5, 6, 7, 8 hütsüla tsü yu tsü hi lile. Mati 1 arüh 18 la Jisu surocho nengdang ihnü khiko. Hütsü tsü lile. Hütsüeko hiba Jisu Khrista Mary khunü suroba tsü apunü sü khyücho chungko. Abi zeh meeting thsacho mah do. Abi zehnü chongchehcho mah do. Hütsüeko abi shutsa kangba roba tsü abinü müdhele. Hütsüeko abinü hütsüba nguchi tsü tikehsohnung nengdang, asang hütsü tikehsohnung nengdang, abinü lümba shemüsucho. Khode kang sangre pisacho, sangre chongde, Johan Baptistba, akithrümnü, Jordan yongkhi la, Jisu Khrista tsü nozatuba, Jisu Khrista tsü baptijücho. Jisu Khrista tsü Tsingrangba e. Tanyi abi tsü baptinung mütsata. Tsingrangba e ko baptinung mütsata. Ta arüh lümchung, arüh resolution. Ninglang rü resolution tsü tikehsohnung nengdang, Jisu Khrista-nü akithrüm Johan te zürung, ih baptijüng ko yocho. Johan-nü ih püzütunü kihla baptijücho. Kih ako yoba hütsü abinü khüdu fulfill thsako. Khode kihla tsü bapticho, kihla tsünü kihkha, kihkong tsünü mütracheh chürocho. Hütsütade Anbü Amüsa ninglangnü mümüthsaroh-i mungchüronü Jisu Khrista chah mungkehcho. Chünye langtinü hiba hi Tsingrangba tsurü. Tsingrangba yo-i. Tsingrangba-nü müthehchehcho-i ba tsü announce thsacho, declare thsacho. Hiba hi ihnü müiba tsurü. Ninglangnü yuva chürocho. Ko Anbü Amüsa chürocho. Jisu Khrista-nü hütsü tsü nyingcho, khyüchocho. Ih tsü Tsingrangba e. Tanyi sü nyitsarü yola licho-i. Chünye tinü ih Tsingrangba zila, Anbü zila surore. Abinü khyüchocho. Hütsüba, abi hütsü khyüchoba, abinü abi ministry tsü kang asang, dikehnü würobai. Dikehnü würobai. Dikehba ko khanglang, khala chah hümkeh sünungba, rorübai. Khala chahnü tsocho chüronungba, müracho chüronungba, abi chah sürü lile. Ta abinü hiri apüm tsü konyi sü. Tsingrangba-nü yoba tsü. Abi zehnü rungnümba tsü. Ninglangrü ashi mükhongla. Kih, anbü, ko asha. Asha. Hiba hi tsü tsatale ba tsü abinü wüdecho. Hütsüeko ih asha hi khatonung. Aba tsü abinü müdhele. Müdhechung kurocho. Hütsünü abi khala chah asha shonungba tsü atsalang eba nyingnü abi thalanü, abi falanü, asha pochehnü shobecho. Hiri asang tikehcho khusünü. Ninglangrü ashi mükhungla rungnümba tsü Jisu Khrista-nü baptiba, anü khyüchoba, ko khala chah süsohba, asha khatobiba, hütsütsünü Tsingrangba rihlong chüronü, Satan, Adam, Eve, tu nguchicho, tuepü ih lümcho, thsayangjacho ko yoba rihlong chüroba tsü, hütsütade fulfill thsacho. Abi nguchiba tsü fulfill thsacho. Abi müsa, müsi kyangba tsü kyashangbecho. Müsi mükyangba tsü kyashangbecho. Ko müsi mükyangba kyashangba tsü khütacho, Jisu-nü, "It is finished." Hi themko. Hi themko ko yoba tsü apa mah. Ta resolution. Arungnümcho. Heavenly Council. Rungnümba hütsüba tsü tikehnü themko. Hütsüeko nyitsarü nü akangcheh to rungnümko. Tsingrangba yo mission. Tsingrangba mission. Tsingrangba riwüsohba nguchi. Hütsüba tsü themko. Adila nyitsarü nengdang akangcheh tsü rungnümbeko ba yochoba lile. Tsingrangba riwüsohba Jisu Khrista-nü tikehjüba tsü hütsü lile. Amüi jünirü, Jisu Khrista-nü apu zenü rungnümba khüta Tsingrangba nguchi tsü tikehsohcho. Hütsüroh-i tsü chünyelang Tsingrangba riwüsohba tsü, Tsingrangba nguchi tsü, Tsingrangba amüsa nguchi tsü, nü, ih, ihsanü khüta nohlüm khyünü hütsü tsü tikehsohnü nguchisohnü. Jisu Khrista atikeh, achangka, akohba Tsingrang. Ta azikyo kangchoe. Hütsüroh-i tsü nü ih azikyo kangnungba Tsingrangba-nü khyünyüre. Hütsüba lasih thsa mülanungbae. Lasih thsa mülanü kihla baptinungbae. Anyüh. Jisu Khrista roh-i tsü. Hütsüba nü anüla suronungbae. Anü khyüchonungbae. Hütsüba tase la tu tsünü. Hütsüba suri la tsünü. Hütsüba anüba. Hütsüba anü akhükümba la tsünü. Nünü choba, nünü jüba, nünü nguchiba, nü zehba, apüm tsünü, Tsingrangba hechisohnung. Lithro tase zehsohnung. Lithro bekhu wüsohnung. Hütsü nü hütsüla nohlüm khyünung. Ihnü hütsüla nohlüm khyünung. Ashi mükhungrünü, arüh sobo khüdula. Riwüsohba tsü lithro sa, sa ko jole. Lithro sa. Nyitsarü khüdu, kukhi khüdu, Jisu Khrista khüta anüla surocho. Tsingrangba lümlong tikehsohnü surocho. Hütsükonü Tsingrangba yanglih zikehnungba tikehchoroh-i tsü. Nünü, azikyo kangba, lasih thsa mülaba, kihla baptiba, anü müsa khyüchoba, khode lirünü, nü tsü müwajünung, nü tsü Tsingrangba-nü tronung, Tsingrangba-nü müwajünung. Hütsütade amülung mühachinung, bekhu wünung, hütsü tsü Tsingrangba lithro mühachiba, lithro nyangnyangsohba, lithro tase zehsohba, bekhu tsü hütsü. Hütsüeko nü tsü lithro nengdang sa. Ashi mükhungrünü lithro sa ako jüba tsü hütsü lile. Hütsüeko nünü Jisu Khrista chahnü, Tsingrangba chahnü, anü müsa tase lümlong khyaba, azikyo kangnü, Tsingrangba lümchola tsehnung mükapde, Tsingrangba riwüsohba nguchi tsü nünü zikehsohnung. Ihnü zikehsohnung. Tsingrangba-nü khyünyüba tsü hütsü lile. Hütsüeko, Ihsanü hila Jisu-nü khütang nguchicho abinü nguchinung dikehrübai. Jisu-nü nguchinung dikehde akhudiba abinü mono 12 tsü palongcho. Ko abinü nguchinung dikehcho. 12 tsünü amüla anyümong müyü mükhyang nguchirübai. Arüh 12 tsünü Jisu te yore, aya, nguchi tsü tungra lile. Nguchi tungra lile. Müyo khang, münguchi khang, khütanung. Yorübai. Hitade Jisu-nü, ha. Adesü lirü mah-o, adesü lirü mah-o. Ha, nührünü tsatale khangla. Tunü he, ihnü tonung mah. Adesü nyitsarü nyireba anyüh. Thoroba. Lüpkehba monoti yola. Nyireba anyüh. Nyüh anyüh, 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 anyüh throba. Yangdong müipi anyüh anyüh müthehcho. Wüng. Nührü khehla. Yangkhu tabi. Pha tahi. Chi tabi. Jingkhüm tahi. Tsingrangba chah du longdi. Müchongdi kulang wüng. Kula tsü zadu. Kula tsü zadu. Ko kula pümrüti te tsü Tsingrangba-nü nührü müire. Tsingrangba-nü nührü chomangre. Tsingrangba-nü nührü khümchonyere. Apa tsingyung. Ko hütsüba nühnü tsingyuba tsünü arühnü khyücho khangla, müwako, nührü tachi linü, nührü künyang linü, apa amüwanung chokehjang. Arüh künyang lisoh. Hita yocho. Jisu-nü abi mono nyireba anyüh te. Atsüko abi monoti tsünüsü, Jisu-nü yochoro intsü, nguchinung dikehcho, ko hütsüro intsü nguchinü. Jisu-nü yoba, nguchinung dikehba tsü, ko nguchiba tsü, arüh alaa künyangrübai. Thali ro Jisu te yore, aya, nühnü yochoro intsü, hita, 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 hita. Nguchiko, ba yode. Tsingrangba-nü, Jisu-nü, arüh te thali yore. Künyangre, nührünü, I yocho nyi, anü müsalang nü bala, nyitsarü tsümüsu, kukhi müipi züdunü, nyitsarü künyangsohnü, anüla norocho nengdang, künyangre, ta, nührü neng, akang kaküla, thaliro müliro, lümthing. Adesü thali arüh khyang alümthingnung nguchi tsü impart thsacho. Thrang jücho, thrang jücho, mirang jücho. Nguchisohcho. Ihnü hitoi nguchirü shiba. Khang, ihsa Tsingrangba yanglila züdunungba, I neng tsü thaliro müliroba, arüh nyire tsünü alümthingba rocho. Thali aicho kangcho. Arühnü khütang nguchiko. Ta adesü thali azicho kangnungba nengdang, Jisu Khrista-nü hütsü yochoe. Künyangre, hütsünü Tsingrangba yanglih zikehsohre, hütsünü ashi mükong pehkosohre, khütoi akünyangnung, khütoi amüwanung. Ta, nührü kukhi, nü jüthela nyü, khüta Tsingrangba la kehta liro, müi mütsamta liro, thingthing. Nührü tsurü, tsuzarü, kulirü, nührü kula khüta künyang liro. Hütsü nguchinungba. Chünye. Nü au khüdu, nü ata khüdunü. Nü jüthela nyikala. Tsingrangba-nü khüta nguchicho. Khütoi sheri charo. Khütoi changdaro. Nührü tsurü te khüta yoro. Kulirü te khüta yoro. Khüta müi mütsamta Tsingrangba yanglila. Tsingrangba yanglih tsü khüta, nührü kukhi la tsü khüta zikehsohro. Hütsü nguchinungba. Tsingrangba riwüsohba nguchi la tsü, changdang khoyoba tsü, hütsü lile. Nührü kukhi la. Mütsa khangla nührü akang. Tsingrangba jingte tsü khüta achachochehba liro. Lümthing. Te adrong te. Ko hiba nguchi Tsingrangba yanglih nengdang. Tsingrangba rü nü thingki khüi riwüsohba liro anyemüyanung. Ko hütsüba tsü. Nührü yangrü. Müyo. Nührü yucho. Müyo. Ta personal, individual, müling, müling. Nü ata, nü au, anengnü tsiyo lile, anengnü. Anengnü ko tsiyo lile. Ihnü anyüh yonung. Anengnü ko tsiba tsü. Abraham. Tsingrangba-nü Abraham te individual thsanü, personal thsanü. Abraham. Tsichoe. Hütsüroh-i tsü Abraham ko Tsingrangba-nü tsichoroh-i tsü nü tsire. Nü tsire. Tsingrangba yanglih nengdang nguchinung nengdang. Riwüsohba nguchi nguchinung nengdang. Nü neng ko tsire, ih neng ko tsire. Abraham, ihnü müwacho liba, nü tsuthre Isak tsü, kyüseh, ko ih mübü. Hütsü. Khütoi ninungba yuva. Khütoi amüleng yo. Khütoi arangcheh yo. Lümdhingrü, würü, arüh kuchirü te yorü, Tsingrangba-nü hita yoko, nünü nü müsuba. Isak tsü müpsehba, kyüsehba ichinü abi mübüngba yore. Apa anitpü te yode, anitpü khütoi chongchaba thsanung. Lümdhing yo, sharing thsaba tsü tsü. Changtaba tsü tsü. Anitpünü ho, he, aya, tunü. Tsingrangba-nü khingyale khangla, khüdu tu, müwajüko tu müthsa, abinü chingrü tsü, chang, chanung mah. Anyüh pehmüchangko. Anyüh lümlong changtako, pehmüchangko. Hütsüeko, anyüh pehmüchangcho, anyüh chongchehcho la tsü, Abraham-nü, atsuthre tsü nüpü, itsuthre, rung, Tsingrangba mübünung wünung. Atsuthre Isak-nü, Abraham-nü yoba, aunü yoba tsü epü nyipü, singphong thibiba, würübai. Akhang chirübai, lung tsü chirübai. Isak-nü au te tsingdhingba tsü khütacho. Uwa, ihnü atanung singpile, nünü, nü khehla, san kyüsehnungba pile, kang san khayo. San khayo. Hütsüta shi ayocho nyi. Iwürübai. Khode akhang shicho, lungcha khüducho, lungcha tsü singtsü kehbako, pümbako. Abraham-nü, itsu, rangsheh tsü khehchehba, nü khehchang, rarübai, eko chürübai. Aching, nü chingchang, eko chürübai. Aching, akheh, ranungba, yocho nyi jüko, Isak-nü. Thikirübai. Adela kyüsehnungba. Khütoi Isak tsü tu lümba yanung, tu lümba yanung. Kha anü tsü müba yanung a, traba yanung a, khütaba thsanung. Anyemüyanung. Tsingrangba-nü Abraham te, ihnü müwajüba itsuthre tsü müpseh, kyüseh, ih mübüng, ade nyiko. Anitpü te yoko, anitpünü heko. Hütsüba tikehnung nengdang atsuthre Isak te yoko, heko. Arüh tuturü asang. Tsingrangba yanglih nengdang, riwüsohba nengdang, nguchi nguchinung nengdang, arüh asang rungnümko, heho thsako, changtako. Khütoi amüwanung, khütoi akünyangnung. Amüi jünirü, nührü threlarü kala, tutu kala, kuchila, hütsüta Tsingrangba yanglih nengdang changtanungba, Tsingrangba mission nengdang changtanungba, nyichehsohtanungba, he, ho, khangla o, hütsütoi o, hütsütaba o, nüwang o, ipün o, dangkhidangnang o. Tsingrangba yunü hita yore. Kukhi khüdu. Hütsüta yocho nyita Abraham ko tsiba tsü tsüle. Personal thsa tsü chobai. Hütsüroh-i tsü nü tsire. Nührü kukhi tsire. Ihrü kukhi tsire. Hütsüla nü khüta nohlüm kyororo. Asi azengtacho la ronung. Khode Jisu Khrista kangcheh lirocho. Nyümong yere dashi chüro nguli, adesü anüla tsü adrongbi chüro nguko, Tade, nyümong khüdu, Peter-rü, Johan-rü, ko monoti, apüm shibülung, yoche ja phaso, pharü, ngutsü anyemüyangnung phacheko, ko arüh tsüra künyang tarübai, ngutsü thingrübai, anyemüyangnung künyangrübai, ihsanü hiroh-i tsü thriko, nguphako, müphache, ta shomang adrong phacheko, shomang atitiubai, shomang thiba atsaubai, künyang tarübai. Jisu-nü Simon Peter te yocho, Simon Peter, Simon Peter, Simon Peter, repeat thsa yoro, loli loli yoro. Nühnü, nührü kihtang hitenü ih amüwa thsanung, ih amüi thsanung mah. Nü yoche tenü ih amüi thsanung mah. Ngu hiri tenü ih amüi thsanung mah. Yoche, kihtang, kung ngu, hiri tenü nühnü ih amüiu thsarü mah. A khütaro, khütaro, tuiba, nühnü pehjüba hiroh-i tsü. Akhudi nguchi nguchiro. Nühnü yocheba ih müirü mah. Peter te Jisu Khrista-nü nyümchi nyümchi loli loli tsachi tsachi yocho. Tade Peter-nü ha, ya, hura, thsameko, ta ihnü nü müire, ihnü nü müire, ihnü nü müire, ihnü nü müinung, ihnü nü tikehnung. Peter te Jisu Khrista-nü loli loli hechi hechi khenchi khenchi tsingdhingcho roh-i tsü Peter-nü sü abi yu tsü lalingcho. Ihnü nü tikehnung. Acha, nühnü ih müi khangla, nühnü ih tikeh khangla. Ih monoti kang, ih monoti kang. Ih santi kang, ih santi nyang. Cho. Peter te Jisu Khrista-nü san kangnungba, nyanungba. Hütsü yo lile. Hütsüeko amüi-jünirüti. Peter te yocho roh-i tsü nü au khüdunü. Peter te yocho roh-i tsü nü ata khüdu te. Peter ko yocho roh-i tsü nü ata neng ko yorübai ko. Ko nü tsirübai ko, nü neng nü ko tsirübai. Nü tsurü tsü, nühnü müirü mah. Nührü kuthsi tsü nühnü müirü mah. Hiri tsü kang, kang. Tsangtaba, tsangtaba, jengki jüba, education jüba, hütsü sü atsalang. Ta Tsingrangba yula tsünü kang, Tsingrangba yula tsünü kang. Mütsa mütsi sohnung nengdang, mütsi müsohnung nengdang, kar tsang, nyang. Amüi-jünirüti, kukhiti, atauti, tunü kangro, khüta nyaro, leche müthehchako, tsi khangko, khütanung. Tsingrangba-nü nü ko ihrü kukhite, nü ko ite, Tsingrangba yu tsünü tsuzarü mükangba. Tsingrangba yu tsünü arüh mükhakamba tsi khangsohko. Amütsirü tsi khangsohko. Khütanung, hütsü khakamnungba, nü au, nü ata. Nü neng ko tsirüba. Simon Peter ko yocho. Hiri tsü nya, nyanungba, khakamnungba, nyaba, khakamba tsü bai, kangba tsü bai. Hütsüeko amüi-jünirüti. Ihsa atauti tsü hütsü nyichehba. Kangnungba, nyanungba. Ihsa lithronü, khüta, mütsu thürela, wüba, müchung müchi. Mütsulang lirüti, apüm te Tsingrangba yu yonü, khingkurünü sü, athrerünü sü. Mütsakhang dangkhidangnangrü amülungnü sü, atarütinü sü, hütsüro tsü, nguchi nguchirübai. Ta adesü nguchinung khütang lile. Nguchinung khütang lile, lu khütang nyitho lile, ko yoba tsü ade kiba la tsü. Nguchinung khütang lile, ngu lu khütang nyitho lile, nyekhe mühle. Khüi khu yoro. Colony colony nü wü theo. Ihsa Sangtamrü. Ihsa amübükuh lang müroche. Nagamese church la. Hilang wükang Nagamese church la. Hilang wükang Nagamese church la. Hilang wükang khütenang. Tula, tula nang. Ze pongchi. Yuje nyichorü. Akhüta ta arüh sü akünyang ngunung nengdang. Amüwa ngunung nengdang würübai. Hiri khakümnungba tsü, hiri thingyenungba tsü, hiri kangnungba tsü, ihsa mah du. Hütsüeko hütsüla tsü nguchinung amüla lile. Ko ihsa chotabai. Ko hütsü thsachita nguchibai. Samaria la tsü, yukheh lang zaro thinung. Samaria la tsü, abi amülung la mürüchi mah du. Khodesü amülung rücho la mürüchi. Ta parü mülide. Anaying bekhyah la du. Vali roli thsachobai. Hütsünü Samaria la tsü tsünü parü müshirünung. Tunüo abi tsü parü yola mürüchiba nyitsarü. Amünyi lare. Parü münyo thinung. Durü abükyünü sü müdhele. Parünü sü müdhele. Hütsüeko yanglung la müsüde mürüchiyo. Nyüthong la parü naying khüde palu nguchila rame yade amüling wüba kihkhanungba würobai ko. Kihkhanung ngucho Samaria la betsü. Hütsütade Jisu Khrista shirücho. Hütsütade anyüh tsü chota chotanü abi lümcho apüm tsü Samaria la tsü tsünü nyichiko. Kha nü tsü Mesia mah-o. Nü arongnü liba tsü mah-o. Kha ih lümba müdheba tsü nü mah-o. Hitu khütaro ko thsarode abi hütsütade convert thsacho. Repent thsacho. Lasih thsa mülacho. Oh, ih amünyi lare. Ih amünyi. Hiroh-i thsa licho la müthsanung e. Kha ih khyang mülang pehjünung müthsao. Ih khyang mülang pehjünung müthsao. Ih müsachehjünung müthsao. Ih külüpchijünung müthsao. Ko yo müsüde Jisu-nü hiba Samaria la tsü, amünyi la tsü, nü tanü khin la tsü, müsachehcho. Külüpchicho. Khode hütsü külüpchicho, akünyangnü jingcho. Khode akünyangnü jingcho, abinü, kihkha lede kihkha roba, Jakob kihkha tsü pehjücho. Hütsüla pehjüba, abinü biyaba, shanga, golchi, mütsakhang la tazi, abinü biba roba, tazi tsü, mütongbaba, adela, khode yanglang chatunung. Yangrü te yonung. Hütsü longpichonü, anyi menung tsatsanü chatuba. Ai, adela, akhutila, shase ringse, ngulo, yuchilo, ba, shase rachoba. Anda te tsüla, hütsü nyümong tsüla, abinü, zate rabai. Hai, ihsa yangrü. Chürong, ih yu nyi. Chürong, chürong. Ihnü Mesia shiroko. Ih Mesia shiroko. Ih künyangle. Nührü süwang, shirang, nührü künyangle. Ih khümchoko, nührü sü khümcho. Wang, wang, wang. Yanglong dong zate müsüde. Samaria yangdong la pümba, nyitsarüti apüm bochi bochi, Jisu Khrista shironungba, Jisu Khrista shironungba, Jakob kihkhang lang tsü wücho ko shirocho. Amüi jünirüti, nü Jisu Khrista shirocho, nü Tsingrangba müdhecho, Tsingrangba-nü nü khümchocho müdhecho, yo ha, ih khümchoko, ih changnangcho kyangcheko Tsingrangba-nü. Tsingrangba-nü ih khümchoko, Tsingrangba-nü ih khütang changnang licho kyangcheko. Yo ha, yuzi thsa. Ih khütang chongcha licho e. Tsingrangba-nü ih müwajüba ade künyang lire. Tsingrangba-nü müwajüre. Yo ha, khüta cho müyoro. Tsingrangba-nü ih pümji atsa la thimüsuko. Hiroh-i tsü jingki achang la atsaba la thimüsuko. Ih hiroh-i tsü künyang lisohre. Yangthsaba pümji la, langnürü yola, hilang hilang, amülung la, ih hiroh-i tsü Tsingrangba-nü akang künyangnü, langnürü thsanü, yucho michah, amülung michah, tsü lisohre. Tsingrangba nengsere, nührü sü hita. Yuva chüro a, Samaria la tünü yuva chüro cho inza, yuva chüro kyangko. Hai, Sangtamrü tsü. Khüta cho yuva müchüroro. Khüta cho sa müthsaro. Nü khele che kyangko. Nü wü kyangko. Nü yuva chüro kyangko. Hita tu bünü mah. Tsingrangba-nü tsü mükhingyo. Changtang. Changtang. Tsingrangba riwüsohba nengdang. Anyi menung akhümcho nengdang tsü changtang ko yorbai tsü. Tsüko amüi jünirüti. Ihnü adesü khütu anyi yonung mah bala. Nührü kheh kang mütsa. Ihnü hita yala zan. Ihnü hila zan. Tsingrangba riwüsohba nguchi tsü. Abinü ti asha, Anyüh amüsa. Hi rungnümba Jisu Khrista chah tikehsohcho. Jisu Khrista-nü hütsüba tase la riwüsohba tsü nguchi nguchiko. Ko hütsüba riwüsohba nguchi tsü Peter-rü, Johan-rü, mütsakhangla Jakob-rü, mütsakhangla Isaiah azikehrü roh-i, Jeremiah-rü roh-i, ko hütsü roh-i Abraham-rütinü Tsingrangba riwüsohba, Tsingrangba-rü amüwanung tsü khyüchoba. Müyüp, müpüm, mücho, mütsu, müyung. Yuzi thsachoe. Hütsünü chünye dashi ihsa akang rochiba künyang lire. Hütsüeko chünye lang ihsanü, ihsa kheh lechehba, ihsa lümlong lechehba, ihsa wüba, ihsa zehba. Tsingrangba yanglih tsü thimüsohnü Joshua riwüsohba mission. Dimapur la liba lithro riwüsohba khüi mission liro. Hita apüm tsü kohcheh nguchinung. Hütsütade kohchehde nyitsarü sü künyangnung. Ta akünyang adiu tsünü ko nührü kuchi thsanung. Hütsüeko hiba Tsingrangba riwüsohba la tsü nohlüm khyang nguchinungba. Ashi mükhongnü khütang ihsa te thsachire. Ko ihnü sü yada nührü te yukhyah khüdu nyinü ta ihsa te tsing thsachire. Tsingrangba-nü hiba yukhu nührü apüm, mütsakhangla ihsa apüm müwajüng müso. Ihsa turü sükhunü, Tsingrangba-rü yurü asoba lanü, atsauba lanü, shibülungrü te tsing yuko, Tsingrangba-nü nü tikehba kukhi ala müwajüng. Ihsa shibülung lirüti sü khütang amüwa nguko bolung tire. Ihsanü achangka la khi müthsanung ta hiba thapcheh sü, atikehnü achangka chi nohlüm khyürüti sü apüm la atsauba lanü khyücho nengdang anengse jünung. Atutinü tikehbo ihsa kukhiti apüm nü thingkeh lang baba yongbobo shi tsülang wuli roli thsalenye ihsa lithro khiyo sü kukhi asa kangla sü accident thotha asa tsarü phamüling müshirünung. Ihsa wuli roli apüm la akongobo thali aronung amüpa nyümong sü hiroh-i sü apüm müpanung tsü ihsa Sangtamrü kukhi apüm khümcho langnü konü. Ihsa müjang dangkhidangnangnung ko achangka la ihsa Reverend Thridong apunü pemi khüdunü zikanung. Müjang dangkhidangnangre.